Афон Ҿыцтәи афымца еихшарҭатә станциа фымца лашарала еиқәнаршәоит Афон Ҿыц ақалақьи акәша-мыкәша иҟоу ақыҭақәеи. Аус руан атрансформаторқәа ҩба. Урҭ руак амчхара 6 мегаватт ыҟан, егьи 10 мегаватт. Ари азхомызт ауааԥсыра фымца лашарала реиқәыршәаразы, избанзар, ақәыӷәӷәара есааира изҳауан. Убри аҟынтә иӡбан Афон Ҿыцтәи афымца еихшарҭатә станциаҿы атрансформатор ҿыц ақәыргылара. Мызкы иназынаԥшуа Амшын Еиқәа фымцамч аспециалистцәа уи ақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥыргон. Иахьазы урҭ зегьы шамахамзар инагӡоуп. Иаҳзааргеит, иқәдыргылеит, макьана иҿарымкӡацт, хәыҷқәак аанхеит, уигьы зегьы аныҟаҵахалакгьы иаҿаҳкуеит. Исҳәарц сҭахуп, ари атрансформатор ҿыц иаҳгаз рыҩбагьы уаанӡатәи иҳазгылаз иааицҵаны ақәыӷәӷәара ирчҳауаз абри ак иачҳартә иҟоуп. Амшцәгьа иақәшәеит, ашоура иақәшәеит, аха ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, аиҳабыра, аслужбақәа зегьы аус зуаз иқәдыргылеит, зегь мазеиуп. Иахьазы афымца еихшарҭатә станциаҿы аус зуа 10 мегаватт иҟоу атрансформатор ауп. Ҿыц иаахәо 16 мегаватт иҟоу атрансформатор аусура ианалагалак ашьҭахь, иара иахәҭоу аремонт азуны дырҩегь ара иқәдыргылоит. Абасала, Афон Ҿыцтәи афымца еихшарҭатә станциа 26 мегаватт рҟынӡа ақәыӷәӷәара ачҳауа иҟалоит. Иқәыргаз 6 мегаваттк аҟынӡа иачҳауаз трансформатор ауп, уи ара уажәшьҭа иаҳҭахӡам, избанзар иҟоуп 10 мегаватт иҟоу. Уажәтәила ишыжәбо еиԥш, трансформаторк мацароуп аус зуа, 10 мегаваттк иҟоу иачҳаратә иҟоуп, убри аамҭа иалагӡаны иӡбахеит, нас иаҳԥсахыртә. Егьыс 10 иазымычҳауа иҟалар, веерла ацәаҳәақәа аҿаҳхыр акәхон. Уажәтәила 10 мегаватт ақәыӷәӷәара зго аусуратә иҟоуп, иачҳауеит. Ҩышықәса раԥхьа Гәдоуҭа араион Приморск иргылан афымца еихшарҭатә станциа ҿыц. Уи Афон Ҿыцтәи афымца еихшарҭатә станциа аусура арманшәалеит, иҳәеит Гәдоуҭа араион афымца еихшарҭатә станциақәа реиҳабы Осман Габуниа. Ҳарманшәалеит, избанзар ақәыӷәӷәара ҳамнахит хәыҷык ари афымца еихшарҭатә станциа аҟынтәи. Уигьы уажәы аус ауеит, аха уи хәыҷы-хәыҷла ақәыӷәӷәара азҳара иаҿуп, избанзар ари аподстанциа 110 000 вольт инагоит 6000 аҟынтәи. Идыргылаз афымца станциа Приморск ҳәа иҟоу, уи 110, 10 ахь инагоит. Убри иахҟьаны атрансформатор хәыҷқәа рыԥсахра аҭаххеит. Уи етап-етапла иаҿуп уигьы. Иқәдыргылаз атрансформатор аусура иалагоит мышқәак рыла. Уи иабзоураны ауааԥсыра рахь афымцамч бзианы инеилоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.